Oke, assalamualaikum. Jumpa lagi dengan Surai Topam. Kali ini khusus untuk penggemar burung ya. Ini stok untuk cocak dan tilang ya. Ya, perkututnya lain ini lain ya. Di sana juga ada, itu nggak kelihatan di bawah pohon belimbing ya. Usahakan kalau pelihara sesuatu itu dengan senang hati ya. Kalau biasanya 1-2 buah, itu terpaksa ini 1 tudung untuk burung ya. Oke, selamat menyayangi burung-burungmu ya. Oke, sampai jumpa. Wassalam.